Coba lihat kodok ini guys, dia bisa bawa motor. Lah, sepatunya rusak. Kasihan. Walah, dia jalan pakai satu sepatu heels. Lah sekarang dia malah nyeker. Oh, jadi kodok mau cuci motor. Wah, kodok juga ternyata punya skincare guys. Biar tetap glowing, jangan lupa pakai skincare guys. Udah glowing kok. Sepatu heelsnya dikasih cium. Sayang itu dia sama sepatu heelsnya.